cece. Qua. Dai. Sì. Oh, eco el cazzo. Chilometro 261, e via Treviso, Sant'Antonino. E poi dopo. Beh, i lori qua. Tuti quanti, semo qua. Ehi. Ma varda. Tuti. Ah, no. Chilometro 261. Sì, sì, sì. La grave. Noleggio. Ieri pomeriggio. AMG, mi piace più, è più impattante. Comunque AMG andranno in centro a farsi la foto, a mettersi l'aria al collo e immortalarsi.